Imagine si tout le monde sur Terre sauterait en même temps. Qu'est-ce qu'il se passerait? C'est clair que c'est pas un truc facile, quoi. Mais bon, imaginons que ça soit possible, que tout le monde sauterait pendant une seconde en l'air. Pendant une seconde, la Terre serait moins lourde de 286 milliards de kilos. Puis ensuite, quand on retombera tous, cette Terre devra subir le même impact. Maintenant, rappelez-vous du tsunami qui s'est déroulé au Japon en 2011. Cela a eu tellement d'impact que la durée de vie de la Terre s'est réduite de 1,8 microsecondes. Et ça a également bougé l'axe de la planète. Maintenant, si tous les humains faisaient ça en réalité, eh bien il se passerait rien.